Para los que les gusta los drinks sin alcohol y después de muchos pedidos que nos hicieron, vamos a empezar por una caipiriña sin alcohol. ¿Qué les parece? Parece que no tiene alcohol esta. Esta es nueva, ¿no? Ya tengo la tabla. Ahora vamos a agarrar nuestra lima. Ahora el secretito de la caipiriña sin alcohol es el agua tónica, que es la que le va a dar ese toque amargo y que hace parecer como si tuviera alcohol. Pero no lo es, mis amigos. Vamos por el azúcar y vamos también por nuestro vaso de caipiriñas. Voy por un cuchillo y también por un macerador. Empezamos cortando la lima. Le vamos a sacar una rodaja para la decoración final. Vamos a empezar a cortarlo en triángulos, triangulitos, y le sacamos la parte blanca, que es lo que amarga la caipiriña. Colocamos todos los cortes en el vaso. Ahora el azúcar, vamos a poner 2 cucharas de azúcar. Ahora maceramos, pero voy a utilizar el lado más liso del macerador. Maceramos con cariño, solo para extraer el jugo de limón. En lugar del alcohol, vamos a colocarle agua tónica. Vamos con 2 dosis y no te preocupes que esta caipiriña no va a quedar nada con gas. Vamos a mezclar bien hasta sacar todo el gas que tiene. Vamos a aprovechar a mezclarlo antes de colocarle el hielo. Mezclamos bien para derretir todo el azúcar. Ahora vamos con un poco de hielo picado. Mezclamos para que quede bien frío. Y una vez que esté bien frío, vamos a colocarle más hielo picado por encima, formando una montañita. Colocamos nuestra rodaja de decoración y, claro, una pajita de papel, haciendo juego con los colores de la caipiriña. Sorprendente, mis amigos. Parece que tiene alcohol. Ese amargor de la tónica combina perfecto. Y si te parece que quedó muy amarga, puedes colocarle 1.5 dosis. Ahí va a quedar mucho mejor. Y para tus amigos que no pueden más de los borrachos, dale esta caipiriña que ni se dará cuenta que tiene alcohol. Y ahí está, mis amigos. Caipiriña sin alcohol. Quedó sensacional. Perfecta para quien no gusta de las bebidas alcohólicas y también para los más jóvenes. Así que háganla y me cuentan cómo la encontraron, si les pareció que tenía alcohol, sáquenle una fotito, etiqueten Drinkeros AL, que nosotros la subimos a nuestras historias. Somos Drinkeros.